Maya nimo matigari ma mbathi ya kambuni ya Climax thutha wa gucungereria mutino moru wa barabara ituura-ini ria Sogea Gilgil kiroko kia umuthi na gucungereria ikuũ cia andu 12. Kuratwika mutino ucio uhanikire riria mbathi iyo iri kumaga ithwiro-ini ria bururi ikugeragia kuhituka ngari imwe iri thibidi-ini ya iguru iria icokire kuringa mwena wa turera iria kumaga guku Nairobi. Zilianzana mbali, manake kuna driver ambaye alikuwa na tipa akamuondokea nani na huyu akachanganya. Hasa huyu alikuwa na lazima ya kushika ile mkono, manake kuna hii turera ambayo ilikuwa inapanda hii sasa hii, na kuna gari ambayo ilikuwa inashuka ambapo tulikuwa nyuma yake, lakini huyu alikuwa na lazima ya kuwavati. Sasa ile nafasi ndio ikawa iko ndogo. Kuringana na aria mahonokire gikuũ, ndereba wa mbathi iyo gutwarithagia ngari ona thibidi iri iguru na mageria mao ma kumuria thie na thibidi iri thi ni mekuringite ihiga. The driver was a bit faster and overtaking carelessly. Tumekuja vizuri, tukaingia kwa hoteli hapa Naivasha, hapa Gilgil. Kutoka hapo nikasikia usingizi kidogo, kushtukia nisikia tu gari zikikorosana. But zuri, I was on the left hand side of the bus, na watu ambao walikuwa on the right hand side wamekufa wengi sana. Mutino-ini uyu andu 25 ni magurarire uru na matengerio thibitari-ini ya Gilgil, kuria 11 yao matengerio thibitari-ini nene ya Rift Valley thutha wa kwihirwo makiria. Mutino uyu ukihanika mathaa manini thutha wa rũhonge rwa kuramata uigĩrĩrĩki barabara-ini gutinda rugitabania virigiceni barabara-ini iyo, kuria mbathi nyingi cia kambuni iyo ironekire gukorwo ikinyitwo na mahitia. Ndeto igie mutino uyu ni ikiritwo mukode ni OCPD wa Naivasha Emmanuel Opuru, uria ugite uthuthuria ni wambikitwo gutwithania kiria gicungeirie mutino ucio, ona gutuika uthuthuria wa ihinda uronania ndereba wa mbathi niwe uma na mahitia. Mĩĩrĩ ya aria makuire igitwo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Gilgil. Andu-ini Hakameme TV, Jitaka Maua Mwangi.